Nuair Atáim Imithe, Amhrán na gCupán. Díomh agus fáilte a cháirde. Welcome to Song of the Week, Amhrán na Seachtaine. This week's Amhrán na Seachtaine is Nuair Atáim Imithe, Amhrán na gCupán. So, When I'm Gone, the Cup Song, as sung by T.G. Lurgan. So we'll go through the song as follows. Verse 1, verse 1, pronunciation, followed by the pronunciation with the song rhythm as sung by T.G. Lurgan. On Curfew, the chorus, pronunciation, followed by the pronunciation with the song rhythm. Verse 2, verse 2, pronunciation, followed by pronunciation with the song rhythm. And then on Curfew Deranach, the final chorus, pronunciation, followed by the pronunciation with the song rhythm. So there's a few words in the song that are slightly changed when you sing it with the rhythm. So we'll go through the pronunciation as it's pronounced on the first slide, and then on the second slide we'll make those slight adjustments. It's just a few words that are stretched out or shortened a little bit. Verse 1, verse 1. Tá an ticéad am don bhealach fada. Tá an ticéad am don bhealach fada. Repeat it after me. Tá an ticéad am don bhealach fada. Tá an ticéad am don bhealach fada. Dhá bhuidéal isce don turas. Dhá bhuidéal isce don turas. Repeat. Dhá bhuidéal isce don turas. Dhá bhuidéal isce don turas. Is bhreá lam cara a bheith in aondaí lam. Is bhreá lam cara a bheith in aondaí lam. We'll break it down. Is bhreá lam cara. Repeat after me. Is bhreá lam cara. Is bhreá lam cara a bheith in aondaí lam. A bheith in aondaí lam. Is bhreá lam cara a bheith in aondaí lam. Mé ag fágáil amárach meid tú lam. Mé ag fágáil amárach. Repeat. Mé ag fágáil amárach. Mé ag fágáil amárach meid tú lam. Meid tú lam. Mé ag fágáil amárach meid tú lam. Tá an ticéad am don bhealach fada. Dhá bhuidéal isce don turas. Is bhreá lam cara bheith in aondaí lam. Mé ag fágáil amárach meid tú lam. On Curfew, the chorus. Nuair Atáim Imithe, Nuair Atáim Imithe. So in the song, they just actually sing on T.G. Lurgan's version, Nuair Atáim Im. But the actual word is Imithe, when I'm gone. So we'll practice it correctly first and then we'll do the shortened version. Nuair Atáim Imithe. Repeat after me. Nuair Atáim Imithe.
Nuair Atáim Imithe. Nuair Atáim Imithe. And that's repeated twice. Nuair Atáim Imithe. Nuair Atáim Imithe. Roigh tú uait smé gan mé an. So roigh tú uait mé. Roigh tú uait mé. Scan mé an. Scan mé an. Roigh tú uait smé gan mé an. Roigh tú uait mé. Smí Smíomh, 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 because the two vowels run together. Smíomh. Roigh tú uait mé. Smíomh. Roigh tú uait smíomh. Roigh tú uait mé. Chuile ó. Chuile ó. Chuile ó. Roigh tú uait mé. Scan mé an. Roigh tú uait mé. Scan mé an. We'll go through that whole thing one more time. I'll have you repeat it after me. Nuair Atáim Imithe. Nuair Atáim Imithe. Roigh tú uait mé. Scan mé an. Roigh tú uait mé. Smíomh. Roigh tú uait mé. Chuile ó. Roigh tú uait mé. Scan mé an. An Corfá. Nuair Atáim Imithe. Nuair Atáim Imithe. Roigh tú uait mé. Scan mé an. Roigh tú uait mé. Smíomh. Roigh tú uait mé. Chuile ó. Roigh tú uait mé. Scan mé an. Verse adó, verse 2. Tá an ticéad am don bhealach fada. Tá an ticéad am don bhealach fada. Tá an ticéad am don bhealach fada. Tá an síl mór ag fanacht lom. Tá an síl mór ag fanacht lom. Tá an síl mór ag fanacht lom. Measc na sléite taobh na habhain. Measc na sléite taobh na habhain. Measc na sléite taobh na habhain. Áit a bhíonn an téir brá uair ach. Áit a bhíonn an téir brá uair ach. Áit a bhíonn an téir brá uair ach. Beidh sé I bhfad níos deise leat a stór. Beidh sé I bhfad níos deise leat a stór. Beidh sé I bhfad níos deise leat a stór. Verse dó. Tá an ticéad am don bhealach fada. Tá an síl mór ag fanacht lom. Measc na sléite taobh na habhain. Áit a bhíonn an téir brá uair ach.
beag sé I bhfad níos deise leat a stór. An cur fáth a dhá uair, so the chorus is repeated twice. Nuair Atáim Imithe, Nuair Atáim Imithe. Éróid tú uait mé, scan mé an. Éróid tú uait mé, smaíomh. Éróid tú uait mé, chuilithíomh ó. Éróid tú uait smé gan mé an. An cur fád deireanach, the final chorus, so there's two lines of the final chorus are different. Nuair Atáim Imithe, Nuair Atáim Imithe. Éróid tú uait mé, scan mé an. Éróid tú uait mé, smé ag caint. We'll do that one again. Éróid tú uait mé, smé ag caint. Éróid tú uait mé, smé ag caint. Éróid tú uait mé, smé ag seint ó. Éróid tú uait mé, smé ag seint ó. Uair ela, one more time. Éróid tú uait mé, smé ag seint ó. Éróid tú uait mé, scan mé an. An cur fád deireanach, the final chorus. Nuair Atáim Imithe, Nuair Atáim Imithe. Éróid tú uait mé, scan mé an. Éróid tú uait mé, smé ag caint. Éróid tú uait mé, smé ag seint ó. Éróid tú uait mé, scan mé an. And videos of the song are available on YouTube. The original with T.G. Lurgan singing it, Amhrán the gCupán. This cup song, When I'm Gone, is at this link. And then Karaoke na Gaeilge has two videos. The first one has the voice at 20% volume. And then the second one is just the instrumental. It doesn't have any voice at all. And don't forget that if you're using YouTube, you can always change the speed if you're doing Karaoke na Gaeilge to make it go a little bit slower as you learn the song. A PDF with the lyrics and translation along with the melody and an MP3 of the pronunciation guide are available on my website, simplyjacinta.com. Take a D, simplyjacinta.com/blog, and you will find some links to videos of different versions of the songs, or you can do a search on YouTube, Spotify, Amazon Music, etc. Tá Shine lista an freisin de Amhrán na seachtaine ar YouTube. There's also a playlist of the songs of the week available on YouTube. I'll put the link in the description box below. Má bhain tú soltas, if you enjoyed this or got value, gur míle maith agaibh, thank you very much. Chas Amhrán.